No todos los vínculos merecen sanarse. Algunos solo necesitan romperse. Hay vínculos diseñados para romperte a ti. Personas que no buscan crecer contigo, sino desgastarte poco a poco. Y tú te quedas porque aún esperas que cambien. Pero aferrarte a la esperanza solo prolonga el daño. A veces lo más sano no siempre es dialogar. A veces lo más sano es romper antes de que te rompas tú.